сиэринэн салайтарар сайдам сайаҕас ыччаттардаах, ырааҕы ыраҥалары ырытары үөрэтэр кэнчээри ыччаттаах, төрөтөр оҕону төлкөлүүр, иитэр сүөһүнү көрүөлүүр иллээх-эйэлээх ыаллардаах, Үтүөкэн сыллар туоһулара үйэлээх таптал кэрэһиттэрэ, ытыктанар кырдьаҕастардаах, үлүскэннээх үлэни өрө туппут үтүө үлэһит дьоннордоох Бахсы дьонун-сэргэтин аатыттан уҕараабат уруй, ааспат айхал буолуохтун! Эҕэрдэ тылбарар Бахсы нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгар Иннокентий Федорович Барашковка. Үтүө күннэн күндү манна мустубут бука бары бөҕөстөр, спортсменнар, күндү көрөөччүлэрбит, Ытык Бахсы эһигини уруйдуур, айхаллыы көрсөр. Тыл барар Чурапчы улууһун спорт управление начальнигар, улуус депутатыгар Иван Иванович Оконешниковка. Бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ ким үчүгэй дьулуурдаах, ким элбэх дьарыктаах, ким туспуга бэриниилээх, ол кыайдын диэн ахтыыбын. Баһый болун. Эҕэрдэ тыл барар СССР спордун маастарыгар, Советскай Союз чемпионугар, Саха сирин элбэх төгүллээх чемпионугар, спорт уонна физкультура үтүөлээх үлэһитигэр, Арыылаах нэһилиэгин Чурапчы селотун Чурапчы улууһун бочуоттаах гражданиныгар, Чурапчы улууһун баһылыгын сүбэһитигэр Семен Семенович Марфуновка. Бу дьонноргутун кэриэстээн ыыппыт күрэхтэһиигит сыл аайы баар буоллун. Оччоҕо үүнэн тахсыахтара кинилэри хоҥкуйар дьоннор. Диэн тутахха буолла бу Николай Афанасьевич суох буолбута. Ол гынан баран, дьонугар сэргэтигэр, дойдутугар кини аата ааттанара быһыылаах үчүгэй. Онон мин эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Нэһилиэккит салалтатыгар, тэрийээччилэргэ, нэһилиэк бары дьонноругар сэргэтигэр бу кинилэр ааттара тиллэр оҕолорбутугар инники кэскили биэрэригэр кинилэри батыһаннар биһи оҕолорбут тахсыахтара. Барыгытыгар баҕарабын доруобуйаны, үлэни-хамнаһы, эйэлээх буолун, бары биир сомоҕо буолуохай, дьоллоохтук олорун диэн баҕа санаам этэбин. Бай болун. Бүгүҥҥү бу күрэхтэһиибит түһүлгэтигэр Дьокуускай куораттан ыалдьыттыы кэллилэр Павел Павлович Васильев бииргэ үөрэммит доҕотторо үөлээннээхтэрэ Россия армиятын саппааска полковнига Иван Иванкович Иван Гурьев Иван Маркович, Попов Андрей Андреевич, Слепцов Валерий Савич дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүн. Тылы биэрэбин Слепцов Валерий Савичка, Саха сирин коневодтарын председателя, Саха сирин хас да төгүллээх тустууга гирэҕэ чемпионугар. Байбалбыт кырдьык чахчы сытыы киирсиилээх тустуулаах киһи этэ. Мин бииргэ үөрэнэн, дьарыктанан кэлбит киһи буолабын. Онон биһиги маннык көрө бириистээх эллибит. Биһиги Байбал курдук сытыытык, күүстээхтик, кимиилээхтик тустар киһиэхэ бириис бириэхпитин баҕаран кэллим. Уонна бу ыччаттар туста сылдьалларын көрөн киһи биир оҕо ааспытынан санаан кэллим. Онон эйиэхэ улахан махтал. Эҕэрдэ тылын биэрэбит бүгүҥҥү күрэхтэһиибит главнай судьуйатыгар, СССР спордун маастарыгар, Саха сирин сэттэ төгүллээх чемпионугар, Саха сирин хапсаҕайга абсолютнай чемпионугар Анатолий Николаевич Андреевка. Күрэхтэһиибитигэр уонча улуустан эттэ бөҕөс кэлэн күрэхтэһэллэр. Ол курдук улахан дьоҥҥо туста тахыахтара алта Саха сирин спордун маастардара билигин ити хапсаҕайдаһа кэлбит уолаттар бу 75 кило 65 килоҕа республика иһигэр лидердэринэн биллэр уолаттар бааллар, ону бэйэҕит илэ хараххытынан көрүөххүт. Чурапчы улууһун тустууга федерациятын уонна хапсаҕайга федерациятын аатыттан бу Иннокентий Федоровичка бу маннык күрэхтэһиини тэрийбитигэр махталбын биллэрэбин. күүстээх ол кырдьык диэн тураммыт, күрэхтэһиибит үөрүүлээх чааһа сабыллыбытынан аҕабыт. Николай Попов, Чурапчы. Сандал Антипин, Чыаппара. Николай Иванов, Арыла. Кеша Барашков, Бахсы. Аркадий Попов, Бахсы. Володя Барашков, Бахсы. Михаил Баишев, Мэхалов. Никита Васильев, Таатта. Свободный. Правилата маннык. Билигин 19 бөҕөс бар дии. Мантан аҥаара харааты туораан хаалар. Ол эбэтэр абсолютно диэн олимпийскай систиэмэнэн барар. Онтон эмиэ аҥаара туораан хаалар. Билигин бастакы курууга 65-тэки ыытан бараммыт 75-тэки ыытыахпыт сразу. Барыта өйдөннө. Бастакы паарынан ыҥырыллаллар Иван Данилов Уус Алдан, Петр Васильев Горнай. Арбитрынан үлэлиэҕэ Иннокентий Аскер Иннокентьев Хаҥалас оройуона. Күрэхтэһии главнай судьуйатынан үлэлии олорор республика сэттэ төгүллээх көҥүл тустууга чемпиона, төрт төгүллээх республика хапсаҕайга чемпиона, республика абсолютнай чемпиона, хапсаҕайга Советскай Союз уонна Саха Республикатын спордун маастара Анатолий Николаевич Андреев. Дьэ, барда. Камераны эгин сүүтү бэлэмнээн, манна билигин Оппа, дьэ, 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 оу! Так, ити хэрэни көттүгүт ити. Ини тоһоҕо иһин хуох булуннан ити. Туоратан уолаттара. Бастаан ыҥырыллыбыт спортсмен кыһыл шортигынан киириэхтээх. Табаарыстар ону тутуһаарылара. Все-таки манна улахан элбэх оройуонтан кэлэ сылдьаллар. Бастаан ыҥырыллыбыт бөҕөс кыһыл шортигынан киирэ кирэ бэйэҕит уларытыһын. Мичил Федоров Бахсы, Дьулус Иванов Бүлүү. Я. Можно. Декотация можно. Мичил Федоров диэки бахсылар бааллар дуо? Дьулус Иванов диэччилэр бааллар дуо? Дьэ, Бүлүү улууһуттан дьэрэбиттэр. Бүлүү дьаатырбы хапсаҕайдьыттара бааллар. Дьэ, ол гынан баран оҕолорго көрдүгүт дьэ, төһө эмэ улахан спортсменнар кэлбиттэрин үрдүнэн бахсы оҕолоро хайдах курдук сиргэ тустубуттарын көрдүбүт Да, бу хоро эдэр спортсменнар бу дьиэлээтилэр быһалаахтан кеша. Чэ, этэҥҥэ айаннаан. Место будет. Оппа, дьэ да. Кыайыны этистэ Күөх муннуктан Бүлүү бөҕөһө Дьулус Иванов. Көбөр-көбөр Константин Эбэстэ Уус-Алдан Гаврил Ноговицын Бахсы, бэлэмнэнэллэр Дьулус Попов Бахсы, Петр Чегусов Хадар. Дьэ бу Ганя Ноговицыны биһиги төһө ыйааһына кыра буолла киирбитин дьэ биһиги биһириэх эрэ тустаахпыт. Дьэ буоллун. Дьонон аныскы ырыыга ыйааһына да кыра, оны киирбитигэр аҕардалаакы биһин. Кыайыны Хетеста Константинович Тобусалдан Көбүөргэ ыҥырыллаллар Дьулус Попов Бахсы, Петр Жегусов Хадар. Кыһыл муннуктан Дьулус Попов, күөх муннуктан Петр Жегусов. Это Жегусов Дьэ, Дьулус Попову бахсылар сүрдүн билэр буоллахтарына, Петр Жегусов бу Чурапчы сүүмэрдэммит хамаандатын сборная Баһылай Манчаарыга төрдүс миэстэни ылан турар. Онон дьэ балайда күүстээх тустуугутта таҕыста. Кэлэн баран Дьулус Попов дьэ Сомалинскайдааҕы физкультурнай институту бүтэрэн турар. Чурапчытааҕы физкультурнай институту бүтэрбитэ. Хапсаҕайга оройуон элбэх төгүллээх призера. Онон былырыын Мээх Аласка бараһадьа үсүөр тустууну көрдөрөн бастаан турар. Онон дьэ балайда кытаанах киһи. Көрдүгүт кини дьиэ уолаттара хайдах бастаатыларый? Онон Дьулус Поповка икки медаль ылбытын эҕэрдэлээх кэбиһэҕин баҕарыстаах. Петр Жегусов үрдээх опыттаах бөҕөс. Маастар нуорматын эмиэ толорон баһыйдар. Ону биһи удостоверениетин ылар игин иһин да маастардар ахсааннара киллэрбэни үлэстэ. Дьэ, итинник эмиэ хаатыахха сөп. Тыматта киһи элбэхтэ хаһататаллар ол. Так, судья активнаһа үлэлэтиэхин наада. Күөххэ биир баал. Это активность диэн манна бу главный судьялара республика 12 төгүллээх чемпиону. Дьоманы ыраахтан көрө олорор. Тостуоттара кэҥээн үүтэ ула секке аҥаар мүнүүтэтэ көрөбүт уолаттара. Дьэ көрдүгүт баттаһы билигин кыра уолаттар бу тустубуттара биһиги инники эрэллэрбит. Ол күнүттэн көрүөх бэтэрээттигэр погода уларыйа оҕуста, былыттаах халлаан курдук. Билигин уже биһиги аастаах оҕус уолаттарбыт ханна дьэ тренердэрбит эдэр ыччаттарга бэйэлэрэ тустан көрдөрөллөр. Иккиэн тустууга хапсаҕайга тренердэр Дьулус бэйэтэ физрук ону таһынан үлэлии сылдьар. Күөх хэрэтинэн кыайан иһэр. Күөх баалынан кыайан иһэр диэн буолла, биир баалынан тустуу бүтэрэ мүнүүтэ 22 күннэ хаалла. Yere да. Yere lelati lelati Үлэлиибит, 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 үлэлиибит. Төрдөн бес секунда хаалла. Спасибо, красный. Красный спасибо. Баал. Дьэ, Хелатина кыаттаран иһэҕин. Дьулус. Ити көбүөр таһыгар астардыннаҕына баал бэриллэ, билэҕин дьэ. Уон күндэ хаалла. Рискуйдуохха наада. Дьэ, рискуйдааһын батта. Төрт секунда хаалла. Время, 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 время. Көрсүһүүнү хэрэтинэн кыайда Петр Жегусов. Бааланан, Төрөн үчүгэй тустууну көрдөбүтүнүү эмиэ Дьулуска эҕэрдэлээкэ биһин. Көбөкөҥөрүллаллар Айяо Павлов, Чурапчы, Василий Васильев Бахсым, бэлэмнэнэллэр Станислав Соколов, Николай Попов, Павел Васильев сен брата киирдэ. Ону утары Саха Республикатын көҥүл тустууга төрт төгүллээх, хапсаҕайдаһан тустууга төрт төгүллээх, Баһылай Манчаары күрэхтэһиитин үс төгүллээх кыайыылааҕа Советскай Союз уонна Саха Республикатын спордун маастара Аял Павлов киирэн тустаһадьар. Оруобуна аҕыйах хонуктаата түөрт сааһын туолан дьэ бу. Бэтэрээннэргэ уже тахан тустаһайдар. Дьонон уолгут уопуттаах тустуугуттугу тахханыты тустаһайдар. Ничего, үөрэннин. Кырдьаҕас кырдьаҕас улахан спорт маастарын илиитин атаан билиэн наада. Баал диэн буолла. Дьайаал Павловы кытта тустар киһи дьоллоох киһи буолаан үчүгдүк. Бу өрдө улахан маастары кытта тустубута уо. Дьайаал Павлов Дайаал Павлов итинник былаан туһаны ыга сылдьааччы. Дьэ көрө биллибэтинэн дьэ ол Айаал Павлов бэйэтэ Ити Айаал Павлов бэйэтэ Үөһээ Бүлүү тустуу оскуолатын иитиллээччитэ. Иккис эрэтиитин ылла. Икки ноолго. Үһүс эрэтиитин ыллааны кыаттарар, ону билэн булуохтааххыт. Кыайын эһитистэ Айаал Павлов Чурапчы. Чабааса кыдьым маладьыас. Эдэр киһиэхэ эҕэрдэлээн биһин, улахан маастары кытта илиитин атаан бирибэккэлээн таҕыста. Ыҥырыллаллар Станислав Соколов, Бэстэх, Николай Попов, Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Сандал Антипин Чурапчы, Николай Иванов Арылаах. Я Николай Попов. Бу бахсылар сүрдүк көрөн бэһин бу Үөрэх образование эйгэтин хаамай биир тутаах киһитэ бастын экономиһа киирэн туста сылдьар. Топ. Да да. Киһибит уже эритии оҕуста. Оксө хада. Киһибит дьэ чалканны тахтаан көрдөрөҕүнэ Табыллыбата. Я образованиелар ыалдьаллар эбитэ Николай дьэ. Араата киһитигэр ыалдьын эрэ да баҕар кыдьок Ыксаама, ыксаама, куоттарма, куоттарма. Туран, туран, оҕолор туран. Оҕолор туран. Оҕолор туран, туран. Аама халбахха мамыҥҥа кэлэҥҥитчэ мэһэйдээйдэ. Кимнэр, кимнэр иһийдэ, Коля? Кимнэр, кимнэр? Кимнэр иһийдэ? Оо, дьаха буолла. Тэп! Оля, Коля бетте балыһа маппаттарда. Итиннэ итиннэ куркайыахтаата. Кыайыны түстэ Станислав Соколов, Гаста. Ыҥырыллаллар сандалан типин Чыаппара, Николай Иванов Арилах, бэлэмнэнэллэр Кеша Барашков Бахсы, Аркадий Попов Бахсы. Яна Сандал Антипин оҕолорго республика чемпиона буолар. Онтон дьэ Арыылаахтан Николай Иванов бэккэ кэлэн туста сылдьарта биир үөрэбит эрэ. Эдэр оҕоту кытта бу Кыайыны ситистэ Сандал Антипычев. Көбөгүнүллалла Кеша Барашков бахсы, Аркадий Попов бахсы, бэлэмнэринэ Володя Барашков бахсы, Михаил Баишев Мягалов, Никита Васильев Таатта свободный, бэлэмнэринэ 75 килэлээхтэр. Эмиэ да таххан бары туруохха тулатта бэлэмнэнээрилэрэ. Она 75 килэлээхтэр дьэ биир схватка кэлтэргэ мааҥы курдук киирэн тураҕын. Көҥүл тустууну көрөн аһардыгыт, көҥүл тустууга биһиги инники эрэллэрбит ханна ханна сылдьалларый, төһө кылаастар үрдээбитин эйиэхэ специально көҥүл тустуу быраабылатын кытта көрдөрө таары. Кыһылга биир балл көрдөрдүбүт эдэр ыччаттары онно көрөргө курдук Бастакы, иккис, үһүс уонна ити икки-үһүс миэстэ баар. Онтон хапсаайдаан тустууга табаарыста биир эрэ бириис баар. Ааттыын муҥутуур күүстээх чем буолар. Ол аата оппа! Кыайыны хэтистэ, кыһыл муннуктан Кеша Бараска бахсан Ыҥырыллаллар Володя Барашков бахсы, Михаил Баша Мягалов, Никита Васильев Таатта свободный. Йоо кэлтэһэттэ 15 килэ тагыны тустукта бары тахсыаххыт. Яна Бахсуна Мягалов, Володя Барашков диво, Барашковта диэн Бу Бахсы нэһилиэгэр уонна Уостаны биһорйуоммутугар күүстээх дьонно фамилиялары буолар. Манна аҥардас Михаил Барашков билигин баара буола убайбыт барахсан манна кэлэн аҕа иһэрин биир хаамай күүстээх киһитэ бастын спортсмена Грибигэ кэлэн көрө олоруохтаата. Николай Владимирович Барашков туһунан сыалай этэҥҥэ ылы кинигэ хоруйуохха сөп. Спортивнай оонньуулар үс төгүллээх чемпионнара республика бэс төгүллээх чемпиона мас тардыһыытыгар дьэ бахсылар мин көрдөхпүнэ уу чуумпутук көрөҕүт хайдаана атын эйгэ олох тилигирии олорор булааччылар хоро дьоннор уксаллар хайыллар манна дьэ аккар уксар курдук буолбатах бары киирбит дьоҥҥо эмиэ уксуохтааххыт Та биһиэхэ манна күрэхтэһии буолбатаҕар ааттаҕа дии. Ол иһин ити биһирдээҕи Дьэ ити баар дии. Дьэ хаһатын дьоннор эбиттэр. Кыайыны иһитистэ Владимир Барашко бахса. Дьэ бэс килэлээх халы тустар буолта тахан турдубут, мааны дьэ бырааттаргын алтуон биэстэ турбуттарын курдук. Турун эрэ уолатта, дьэ таххан. Бастакынан хайдар Баатыр Потапа бэстэ. Иккиһинэн хайдар Саха Республикатын спортун маастара Олоҥхо дойдута Сунтаартан сылдьар Михаил Васильев Быраттыы Ноговицыннар күрэхтэһиилэрин абсолютнай чемпиона Айсен Кирибеев Сунтаар улууһа. Үсүһүнэн Дьулустан Пестряков Бахсы. Иван Семенов Саха Республикатын спортун маастара аҕыйах хонуктаата Роман Степанин күрэхтэһиитин абсолютнай чемпиона, спорт маастара Кэбээйи улууһа. Саха Республикатын спордун маастара республика элбэх төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү. Дмитрий Константинов Одьулуун. Саха Чурапчы оройуонун саха тустууктарыттан биир бастыҥ тустуукпут Саха Республикатын көҥүл тустууга тө Хапсаайдаһан тустууга төрт төгүллээх чемпиона Саха Эрин төлөөх тренера, Эвеске Союз спортун маастара Кирилл Захаров төрөппүт уола Саха Республикатын спортун маастара Николай Захаров Чурапчылууһа. Николай Таллаев Якутскай Таатта улууһа Дети Азии күрэхтэһиитин кыайыылааҕа. Василий Васильев Өймөкөөн улууһа. Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү. Павел Павлов Бэстэ. Пантелеймон Борисов Арыла. Ариан Старков Уус Алдан. Алексей Лаптев Арыла. Андрей Дьяконов Мэҕалас уонна Саха Республикатын спордун маастара, элбэх республиканскай турнирдар кыайыылаахтара, Таатта оройуонугар ыытыллыбыт эдэр ыччат ыһыаҕын абсолютнай чемпиона Владимир Афанасьев Чурапча, Айял Горохов Бирхаян, Ваня Тарабукин Бахсы. Дьэ көрөргө курдук састаап куһаҕана оһох. Без спорт мастера бар. Анна. Я можно? Я Дьулустан Пестеряков барбах спорт мастерын кытта киирдэ. Кини биһи да киһибит көрүҥэ үчүгэй хайта маастара биллибэт. Биһи да киһибит буккатан туран манна эмискэ маастардары эрэ быраҕаттааччы үһүөххэ эрэ. Дьэ уонна Мукучу Кэбээйититтэн сылдьар бары билэргэ курдук Мукучу Кэбээйитигэр Михаил Васильевич курдук улахан хапсаҕайга сүгүрүйэр киһи бу Кыайыны этистэ Саха Республикатын спордун маастара Иван Семеновоев Кэбээйи. Семенов. Көбөлгөрүмлаллар Рустам Прокопьев Үөһээ Дмитрий Константинов Одилун. Бэлэмнэнэллэр Николай Захаров, Николай Таллаев. Эһигинниҥититтэн кыһыл муннуктан киирдэ Чурапчы улууһун маанылаах күтүөтэ Саха Республикатын Үөһээ Бүлүү хамаандата республикаҕа түөртэ бастыырыгар хамаанданан күрэхтэһиигэ элбэх наадалаах очукуолары аҕалбыт Саха Республикатын спордун маастара Рустам Прокопьев. Дьамаан жеребьевканы бары бэйэлэрэ тардыбыттара. Бу уолаттар бары бэйэ-бэйэлэрин ааттаах сүрдү билсэллэр. Элбэх күрэхтэһиилэргэ бииргэ кытталлар. Бэйэлэрэ бары табаарыстыы да буолуохтаахтар. Бүгүннэргэ дьэ хапсаҕайдаһан тустууга элбэх чемпионаттар буолаары тураллар. Бу чемпионаттарга Барытыгар ол эбэтэр уонтан тахха республиканскай А категориялаах турнирдар бааллар, ол иһигэр Б категориялаахтар бааллар, уоссайа 28 республиканскай тустуулар бааллар. Ол иһигэр бу дьэ биһиги улууспутугар Бөҕө Тараҕай күрэхтэһиитэ уже ыраатта, ыытыллыбыта. Уонна дьэ баҕайах ылтан бэттэх таас хапсаҕайа Чакыр нэһилиэгэр ыытыллар, үрдээх үрдүк тэрээһиҥҥэ ыыталлар. Аны дьэ уолбут дьэ үрдээх уһуннук утарыласта маан охтуу курдук буолан эрэр даҕаны киһибит буотун өссө тэнийэн тэнийэн иһэр киһибит. Балтараа мүнүүтэ хаалла, 4 мүнүүтэ устата тусталла, маанатын аһарбыппыт курдук Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын балаһыанньатын быһыытынан дьэ да манна нэһилиэк баһылыга этии киллэрдэ. Кыайыны иһитистэ Рустам Прокопьев. Көбүөргэ ыҥырыллаллар Николай Захаров Чурапчы, Николай Таллаев Чурапчы, Таатта, Якутскай куорат. Йоо кыһыл муннуктан тустан Николай Захаров ааспыт сыллаахха саха аатырбыт тустууктартан биирдэстэрэ Аан дойду ветераннарга чемпиона 1985 сыллаахха Руслан Караев кэнниттэн Якутскайга ыытыллыбыт Советскай Союз чемпионатын үрүҥ көмүс призера уонна 79 сыллаахха Тбилиситээҕи международный турнир. Үрүҥ көмүс призера Роман Сапанин күрэхтэһиитин ааспыт сыллааҕы абсолютнай чемпиона Николай Захаров иһиннигитэ киирэн туста сылдьар Чурапчы улууһа. Абсолютнай чемпион ыйын батас ыйааһыныгар чемпиона Сапанниҥҥа. Абсолютнай чемпион Александр Халыев буолан турар Таатта улууһа. Бу кыра уолаттар кыратык туораанара баһаалыста манна ханнара ойоҕоһон Бэттэх алиде кэлээт тухайыытыны. Хапсаҕа үрдээх туоҕа көр ол эмискэ хамсананна. Туораа биэрээдьэ. Маан иһит уста гына көппүт дьибиһи. Бу Таллаев дьэ Модуҥҥа дьарыктаммыта көрөҕөтөҕүттэн 25 секунда хаалла. Таара кэлээс, таара! 5 секунда хаалла. Николай Таллаев, Якутскай Таатта Чурапчы. Ыҥырыллаллар Василий Васильев, Өймөкөөн, Иван Сергеев, Үөһээ Бэлэмнэринэ Павел Павлов, Витя Костяк, Пантелеймон Борисов, Аргылаах. Хана бэйэти кэттэрэ хотупуон бэйэтэ кэйэн таҕыстыбатта. Кыайыны этистэ Иван Сергеев Үөһээ Ыҥырыллаллар Павел Павлов, Витя Костяк, Пантелеймон Бараш, Борисов Арылаах. Бэлэмнэнэллэр Ариан Старков, Алексей Лаптев. О, хайа! Хайа! Үс секундада бар Пантелеймон Борисов! Дьарыда! Көрбөккө хааллым. Яна голова өттө көрбөккө хаалдым диэтэ. Баһылыгын өттө көрбөккө хаалдым диэтэ. Балык көрөлөрө буле. Ады көрөлөрө. Ады көрөлөрө. Ыҥырыллаллар Ариан Старков, Алексей Лаптев, бэлэмнэрэллэр Андрей Дьяконов, Владимир Афанасьев. Дьэ, Уус Алдан уонна Николай Лаптев Арылаах Орто Халыма Ойуһахтаах диэтэ дуу. Баһылыкпыт кэпсиир манна дьэ. Орто Халымала дьулуһан Николай Чукуров, Захар Чукуров, Ньургун Чукуров диэн кинилэр Оппа! Дэ-дэ-дэ-дэ-дэ! Эрге күтүөтэ тардачы эрге. Дэ-дэ-дэ-дэ, кытаанахха быһыы буолла! Уус Алданну, Арыылаахту, Халымаду уола дьэ кытаанахта халбаата. Дьэ, силовой тустуу буолла. Силовой тустуу, ой, иккола. Киһи классикана дьарыктаммыт туҕаттаттыр, өрө көтөҕө буота. Дьэ, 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 хаппайы уолла. Инне киирэн биэрбэтэх киһи. Ой, дьэ, Яра, хана. Эне күөххэ баал диэтэ. Таһаарда киһитин. Ой! Кыайыны кыһыл муннуктан Ариан Старкову салда. Ыҥырыллаллар Андрей Дьяконов Михайлов, Владимир Афанасьев Чурапчы, бэлэмнэнэллэр Айал Горохов, Ваня Тарабукин. Яна бүгүҥҥү күрэхтэһии биир хааман бастыҥ секретара, бастыҥ тустууга бастыҥ хамсаҕайдьыта Владимир Афанасьев Саха Республикатын спордун маастарын ааста күөх Владимир Афанасьев ааспыт сыллаахха ол иннинэ ааһылларга бу республика биир бастыҥ хапсаҕай дьиттэрин ахсааннарыгар киирдэ. Кини Баһылан Манчаары күрэхтэһиитигэр төрдүс миэстэ буолан турар. Үөһээ Бүлүүгэ үһүс миэстэ буолан турар. Уонна Тааттаҕа ыытыллыбыт дьэ улахан хаптаҕайга бастакы миэстэни ылан мотоцикл бирииһин ылан турар квадроцикл. Так, ахсааннара биир бииргэ буолла. Петр Алексеевка республикаҕа эмиэ Владимир Афанасьев үһүс миэстэ булан турар. Ааспыт сылга ыытыллыбыт республика матчева көстүүтүгэр биэстэ тустан биэстэ кэйэн турар. Оппа! Яра! Четко тахтааһын буолла. Уонна грамотно уочараттаах кэбитэһинистэр Саха Республикатын спордун маастара Владимир Афанасьев Чурапчылуга. Көрөр-көрүллаллар Аял Горохов Верхоянскай, Вениамин Тарабукин Бахсыр. Бэлэмнэнэллэр алта уон бэс киилэлээхтэр. Никита Васильев Таатта, Петр Васильев Горнай. Ябын Николай Таллаев дьэ бу арбитр балай даҕаны бэйэтэ даҕаны тустан, бэйэтэ даҕаны худьуйалаан элбэхтэ. Биир арыый да грамотнай үчүгэй худьуйатаххан эрэ диэммин көрөбүн. Постоянно элбэх туохтарга көрөбүн. Аны Чурапчыга үөрэнэ кэлбитин көрөммүн норуот үөрдүм. Давай, давай. Яра активность. Кылга херетиди bu. О. Ити дұрыстуу Айаал Горохов дьэ бэйэтэ ыраах Верхоянскай улууһуттан сылдьар. Верхоянскай улууһа хаптаҕайдаһан тустууга республика Я Вениаминин да сыһаннаах эбит этэ. Эрдэ тустаах диир буолар. Дьэ да былыргылар итинэ дэн эрдэхтэр бу. Дьолуолааччы, ничего. Зато уопут ыллаҕайы. Кыайыны туста Аял Горохов-Верхоянскай улууһа. Баччалаах кэлбит дьоҥҥо кыра оҕустук оттон уступи гиниэхэ эмиэ буолла. Верхоянскай ырааҕын өһөрөбүт. 65 кинилээхтэргэ иккис курукка бастакы паарынан ыҥырыллаллар Никита Васильев Тааттан, Петр Васильев Горнай бэлэмнэнэллэр Дьулус Иванов, Константин Эверстов. Хапсаҕайдаан тустуу туох да кистэлэ суох бу эттуунус аҕуонус сылларга олох сүтэ сылдьыбыта. Тоҕуонус сылларга диэххэ сөп активность. Ол сүтэ сылдьыбытын кэнниттэн дьэ бу Алексей Егорович Мастахов олох биһиги Мэлдьитин астына киэн туттар аксакалбыт баар. Кини дьэ күөх Ньурбаттан кэлэн бастаан көҥүл тустууга худьуо быһыытынан сүөдү үлэлээбитэ. Хаха дьоно эһэргэтэ бу бастыҥ худьуялар диэн көрдөрөн, ол кэнниттэн дьэ кини бастыҥ худьуо эрэ буолбакка, өссө да худьуолуй этэ. Ону регламент киллэрэннэр алта уоннарын туолбут дьоннор худьуону үлэлээбэттэр диэн биир уоннарын туолбут дьон өссө оччолорго худьуоттан туораан баран кини дьэ хапсаҕайынан ылсыбыта. Ол кэнниттэн дьэ билигин хапсаҕай хайдах курдук үрдүк таһымҥа тахсыбытын бары билэҕит. Элбэх конференцияларга активность, активность Онон судьуйастыба да өттүнэн, быраабыла да өттүнэн, балтын уларытан тэлэритэн билигин дьэ хапсаайга республика практически барар районнарыгар биирдии, сорох районнарга иккилии үчүгэй күрэхтэһиилэр бааллар. Онон билигин хапсаҕай Европа чемпионата, Азия чемпионата, аан дойду чемпионата буолла. Азия чемпионатын мен Индия таххаммыт комментаторынан үлэлээн турабын. Онно дьэ Азия чемпионатын капитанинигар эмиэ балайда элбэх күрэхтэһээччи кэлэн кыттыбыта. Тоҕус сыл аннараа өттүгэр. Браво туохта мөккүөрэ суох любое касание на три точки кыаттарыы диэн. Бу атахтаан ыллары Туох да үчүгэй Кыайыһытыста Николай Васильев Таатта ула маннык уолаттар бааллар Таатта Никита Ыҥырыллаллар Дьулус Иванов Бүлүү Константин Авестов Уус Алдан Бэлэмнэнэннэр Петр Чугусов Айал Павлов Индия такка бастаан Бомбей диэн түстүбүт Сүүрбэ мөлүйүөннээх куорат, аатырбыт артистар дойдулара. Онтон кыра куоракка 5 мөлүйүөннээх Пууна иэҥҥэ бардыбыт. Ол дьэ Пууна иэҥҥэ күрэхтэһиибит буолан турар. Манна билигин оруону 10 бөҕөс хаала сылдьар, бу куруук кэнниттэн 5 бөҕөс хаалыахтаах. Чакыр хапсаҕайа 16 суо 7 сыһынаҕа буолар. Олунньу, онно дьэ бу Бахсыга үрдээх элбэх хапсаҕайдьыттар бааллар эбит. Аны ол быһыгар олунньу 90 күннэригэр дьэ комплекснай спартакиадаҕа киирэр биһиги хапсаҕайбыт ыытыллыахтаах. Ааспыт сыллаахха 265 бөҕөс кыттан турар. Уосана кыра оҕустук спорт туһунан быһа тардан кэпсиир буоллахха, аны сайын Манчаарыга сэттис төгүлүн ыытыллар, Амма оройуонугар сэттис төгүлүн ыытыллар тыас спортивнай оонньууна күрэхтэһиилэрэ буолуоҕа. От ыйын 2-6 күннэригэр Дьэ, көрөһөрө турарын оҕотто. Кыайыы Дьулус Иванов Бүлүү! Ыҥырыллаллар Петр Жегусов, Хадар, Айаал Павлов Чурапчы, бэлэмнэнэллэр Станислав Соколов, Сандалан Типи. Якырыһылай тустууну көрдүгүт батта. Ярыһымаста кырыһылай тустууну көрүөхпүт. Айаал Павлов бэйэтэ күннээх күөлэхтээх тустуугу тиһэҕэ көҥүл тустууга 55 киилэҕэ 55 киилэҕэ дьэ Айаал Павлов Осетия аатырбыт тустууга Бесик Кудуковы кытта тустан турар. Биир нал ахсаанынан кыаттаран турар. Баал. Онно дьэ ол Бесик Кудуковы кытта тустубут тустуута барыта баар. Онно көрдөххө олох Кудуков аатырар дьэ кэмиэ тэбис тэҥҥэ тустубута. Айаал Павлов бэйэтэ көҥүл тустууга түөрт төгүл республика чемпиона, хапсаҕайга түөрт төгүл Хана Айаал билигин төһө 40 сааһын туоллар. Чурапчы улууһун хамаандатыгар бу кэнники икки Манчаарыга бастаата Чурапчы улууһуттан. Ону таһынан республикаҕа уонна билигин хапсаҕайга оп диэн киһибит дьэ кыыһыран абаран эрэр дьэ. Дэнник кини кимээччи активность. Онон Чурапчы улууһугар билигин физкультурнай институкка баар-суох киэн туттар тренербит буолар. Кэнники Чурапчы улууһун хапсаҕайга ситиһиилэригэр Айаал кылаата Билигин хапсаайдаан тустууга бу күннэргэ уостайынан Чурапчы улууһугар 25 федерацияны бигэргэттибит. Урук 22 федерация баар буолла, 25 федерация оҥордубут. Ол иһигэр Хапсаҕай федерациятын хаҥаттаан таламмыт эдэр кэскиллээх үлэлии хапсыы сылдьан ааспыт сыллаахха улуус хапсаҕайын үчүгэйдик ыытан, быйыл проект «Наследие» диэҥҥэ киирэн бэйэтин хамаандатын эмиэ уон бастыҥ ахсааннарыгар киллэрбит Дириҥ бөһүөлэгин баһылыгын дьэ биһиги улуус хапсаайга федерациятын председателинэн оҥордубут. Көҥүл тустуу федерациятын председателинэн оҥордубут. Якутскай куоракка Сахатранснефтегаз биир бастыҥ үлэһитин Кириллин Михаил Афанасьевиһы Чэти курдук элбэх федерациялар уларытаммыт даже хоккей Дьөгөрдүбүт этэ. Кылаас, уопут уонна мастерство үһүөннэрин биирдэ көрдөрөн кыайыыны республика аҕыс төгүллээх чемпиона, Советскай Союз уонна Саха Республикатын спордун маастара Айаал Павлов Чурапчылыга. Көбүөргэ ыҥырыллаллар Станислав Соколов Бэстэ, Сандал Антипинчев, Парабелен Кеша Барашков Бахсы, Володя Барашков Бахсы. Дьэ көрөргүт курдук. Спорду, физкультураны тэҥҥэ дьүөрэлээн, хайдах курдук спорка уһун олохтоох буолууну Айаал Павлов көрдөрө сылдьар. Да, конечно, төрдөн хаас диэн атын көрүҥнэргэ иһин хайыахха был активность волейболуохха сөп. Тэн баҕар атын көрүҥнэргэ тэһин баскетболга, физкультура курдук иһдиэххэ сөп. Айаал Павловын билигин 4 тоннаах киһи спорка дьулууру көрдөрөн эдэрдэри да экзаменны иһдиэн көрдүгүт. Онон этээри гынабын физкультуранан, спортунан дьарыктаныы хаһан даҕаны хойут буолбат диэн, ону бүгүн эмиэ көрдүгүт, мантан киэһэ өссө көрүөххүт. Сандал Антипин бу Чыаппара нэһилиэгиттэн ааспыт сыллаахха оройуон улахан дьоннорун хапсаҕайга чемпиона буолан 55 киилэҕэ Дьэ бүгүн оҕолор тустууларын уонна улахан дьоннор тустууларын кэлэн кэтээн көрө сылдьар. Мэлдьитин кини элбэх күрэхтэһиилэри көрөр, истэр. Бэйэтин кэмигэр бу Николай Хахаровы, Николай Барашковы, Василий Павелы кытта бииргэ тустаан мааҕын үчүгэй батытылатан турар. Онон өссө төгүл Хэбэскэ Союз спордун маастарыгар, Хэбэскэ Союз оҕолорго чемпионугар Эмэн-эмэн өрүс морпунуокка дохсун сыстыынан аардара кэлиэҕэ талаастар. Эмэн-эмэн өрүс билин төһө да хэттэ уонун саарыга чугаһаатар, спорт диэн буолла даҕаны орто да халамаа бар диэтэ хаалсан барар. Дьолох, ханна баара спорт туһугар барар киһи. Аны хайын от үс аҕыс күннэригэр Сэттис төгүлүн ыыталлар Аммаҕа спортивнай оонньуулар 16 көрүҥэ ыытыллаллар. Манна билигин түөрт хамаанда О, хайда! Артисты! Чөкөтүгүт төкөрүгө дьулуйдуну. Ыҥырыллаллар Кеша, Володя Барашковтар эдэмнээхтик бэйэбит быһаарсыахпыт диэбиттэрэ. Володя Войды бырааттыылар көрөгө ыҥырыллаллар. Аггаадык тыаһы уол быһаарсыахпыт наһаа баа кэпсээмээн диэбиттэрэ. Уварды бырааттылар дьэ манна аймахтара олох кэлэн көрө олороллор. Кеша бар да паапалара манна. Кинитэ уол күрэхтэһии дыллааччыта уол. Оо, дьэ, оннук буолуохтаах. Дьэ, паапалара көрө олорор, хайалара кыайыы диэбиппэр, ээ, биэһэн биэһэҥҥэ диэбитэ. Хайата кыайарын төкөгө көрдөрүө буоллаҕай. Дежурашка! Кавказтар була таххан илии тутуһан түһэллэр. Дьэ убайы кыайан табыллыбат дииллэр. Адам уонна Мавлет Батыровтык батат кэлэн көрдөрбүттэр ини. Так. Айсен Килибеев, Иван Семенов, бэлэмнэнэллэр Рустам Прокопьев, Николай Таллаев. Финал аҥаар аҥаарыгар диэри хардыыны уолаттар ааспыттара. Билигин дьэ икки спорт маастардара киирдилэр. Арбитр дьэ чуолкайдык үлэлиэххин наада. Биирэ Сунтаар, биирэ Кэбээйи. Судьуйа Хаҥалас улууһа. Оп! Дьэ бу уолаттар икки улахан күрэхтэһии абсолютно чемпионнара буолаллар. Мин билэрбинэн Айсен Килибеев убайды бырааттыы Ноговицыннар Верхоянскай улууһугар кинилэр Хаха иһигэр эрэ баппаккалар бүтүн Хойууска, бүтүн Украинаҕа тиийэ улаханнык тустубут уолаттар буолаллар. Бииргэ төрөөбүт аҕыс уолаттар. Михайловскай. Оо, хайа, дэ-дэ-дэ-дэ-дэ. Оо! Дьэ-дэ-дэ, баалынна. Бэккэ киирэн баран, ол дьэ бырааттыы Ноговицыннар күрэхтэһиилэрин абсолютнай чемпиона Султан уһуктан Айсен Килэбиэйэп уонна дьэ Кэбээйи Мукучуруттан бары билэргэ курдук бу Мукучу улууһа кэнники 5 сылга хапсаҕайдьыттарын үрдүк таһымҥа таһаарда. Ол курдук аан дойду пляжынан тустууга чемпиону буоллу хайа тоҕо кэбирэҕэ таҕыста. Онон дьэ бу Кэбээйи улууһун эмиэ биир бастыҥ хапсаҕайдьыта Иван Семенов буолар. Ахсаан икки бииргэ. Дьэ, кылбар кыайыыны ситистэ Айсен Килибиев Сунтар улууһа. Көбүөргэ ырылаллар Рустам Прокопьев, Николай Таллаев, Якутскай, бэлэмнэнэллэр Иван Сергеев, Пантелеймон Борисов. Дьэ бу эмиэ биир үчүгэй киирсии буолар. Аҕам саастаах спорт маастара Рустам Прокопьевтуу бу иннинэ Николай Захаровы кыайбыт эдэр эрчимнээх таххан эрэр бастыҥ хапсаҕайдьыт Николай Таллаевтуу. Дьэ Николай Таллаевы бастыҥ хапсаҕайдьыт Үөһээ Бүлүү мүччү бухатыыра Платон Савинов үһүс кылаастан быһа дьарыктаан бытаһаарда кинини. Платон Савинов биир хаамай Хармааныйар уктаһар дьармааны уола буолар. Онон дьэ Платон Хаамнап тугу үөрэппит этэ буолла? Үөһээ Бүлүү тустуу оскуолатын иитиллээччитэ Платон Савинов Якутскай куоракка Модун хапсаҕайга тустуутун тренерин биир бастыҥ үөрэнээччитэ. Онтон Үөһээ Бүлүү тустуу оскуолатын иитиллээччитэ республика биир күүстээх хапсаҕай Тан Прокопьев ситиһиилэрин хапсаҕайга кэпсээтэхпин активность балай туһун бириэмэ барыахтаах. О, хайа, дьэ, бу. Дьэ, биирэ грамотно тахтаата, биирэ грамотно көмүскэннэ диэн буолар. Дьэ, уол да дьэ, убайдарыгар бой биэрэр буолбут. Бу иннэ Николай Хахаров кыайбыта. Бириэмэ диэн баран иһэр. Аҕай аллаата Айаал Павлов тустууларын көрөн үөрэрэй буоллаппа киһибит номнуо ветеран аатыра сылдьар. Рустам да тустубутар аатта тутун ааспыт буолуохтаах. Дьэ, Коляны билигин Айаал Павлов дьарыктыы сылдьар. Үчүгэй, үчүгэй диэн тугу үһүбэлиир ыраахтан дистанционно. Икки мүнүүтэни кыайбат бириэмэ хаалла. Биир бииргэ. Ол иһин Рустам иккитэ куоттарбат буоллаҕай. Көрүҥ Рустам Прокопьев быһаарыы. Ылынымналлар көбүөргэ Иван Сергеевич Бүлүү, Пантелеймон Лариса Орина, бэлэмнэринэн Арыйан Старков, Владимир Афанасьев. Айаал Горохов Михайловскай свободный. Эбилигин көрө олорор буолуохтааххыт Миндиашвили бир иһигэр хайдах тустуула бара туралларын баҕар кыратык кэлэн хибигинэйэн этиэххитин өр ким кыайда хайаата Николай ким Михаил Гаврильевич билэ олорор буолуохтаах О, Дьэрэ, Бассаапка билигин тахха олорор буолуохтаах уолаттар хайдах тустан эрэллэрэ. Дьэ уолун үөрэннэҕинэ тустууһук этэ. Дьэ ничего үөрэннэҕинэ тустууһук. Кыл мүччү кыра тиийбэтэ диэххэ. Кыайыыны өстө Иван Сергеев Бүлүү үһэ. Көбүөргэ ылыллаллар Родион Сторков Уус Алдан, Владимир Афанасьев Чурапчы, Айаал Горохов Михайловка Свободный. Ол кэнниттэн бэлэмнэниэхтэн 65 килилээхтэргэ бэс бастыҥ доҕор Никита Васильев Таатта, Дьулус Иванов Бүлүү, Айаал Павлов Чурапчы, Сандал Антипин Чыаппара, Кеша Барашков Бахсы Суорунай кыраһыбай кыайыыны ситиһэн үһүс курукка таҕыста спорт маастара Владимир Афанасьев Чурапчы улууһа. Алтон бэс кинилээхтэргэ бастакы пааранан Никита Васильев Таатта, Дьулус Иванов Бүлүү улууһа, бэлэмнэнэллэр Айаал Павлов, Сандал Антипин, Кеша Барашков Свободный. Бу күннэргэ спортивнай инструктордары кытта мунньах буолла, активность. Ол мунньахха биһи быйылгы сылга күрэхтэһиилэрбитин бигэргэттибит. Ол курдук быйыл комплекснай спартакиадаҕа 15 көрүҥ обязательно быһыытынан киллэрдибит. Онон дьэ Чыаппара, Бахсы, бүгүн манна кытта сылдьар Убаастабыллаах Арылаах нэһилиэгэ Дириҥ, Одьулуун бу 15 көрүҥҥэ дьэ активно кыттыаххытын наада. Биһиэхэ улахан уонна кыра нэһилиэктэр диэн эмиэ түмүк отдельно таххар. Бүгүҥҥү күрэхтэһиибитигэр оруобуна 70 кыттааччы кэлэ сылдьар. Онон куһаҕана уоппут биир күннээх күрэхтэһиигэ дии саныыбыт. Аймахтар бэйэлэрэ бириис туруоран, син биир манна комиссия, манна баһылыкта үрдээх батутууртаах. Лена, үчүгэй атахтааһын, үчүгэй защита түмүктээһин эрэ наада. Үүппэ үүнэ хаалла! Дьоруо кыбырыйан киирэн ойоҕостон тиэрэ берэн түһэрэн кыайын эдиттэ көһүн муннуктан Никита Васильев Таатталуха! Никита күннээди бэркэ кайталаады. Көбүөргэ ырыллаллар Айал Павлов Чурапчы, Сандал Антипин Чыаппаран, Кеша Барашков Бакы Свободный. Бэлэмнэнэллэр 75 килэрээхтэргэ Айал Горохов Бехаевскай, Айсен Кириллин Сунтар, Рустам Прокопьев, Иван Сергеев, Владимир Афанасьев Чурапчы Свободный. Дьэ, эдэр саас уонна баай уопут киирсиилэрэ буолар. Айас эдэркээн хаҥа дьэ бу тустуутун улахан дьоҥҥо хаҕалаан эрэр быйылгы дьыллаахха биэһин биэс килэлээхтэргэ оройуон чемпиона Сандал Антипин уонна баай уопуттаах республика аҕыс төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх Манчаары чемпиона, икки тустуу спордун маастара Айаал Павлов тустуулара хаҕаланна. Онон ылан көрөр буоллаххына, төрөппүт оҕотун курдук олорутар 22 сыл аҕа Айаал Павловтуун 20 кыһыл балыс Сандал хайалара кыайарын дьэ билигин аҕыйах түөрт мүнүүтэ иһинэ оо дьэ киһибит дьэдик оо дьэ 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 Айаал олох коробката Дьэ бу кэнники уон сыл устата Айаал Чурапчы улууһугар стопроцентнай результаттары биэрэ Икки Манчаарыга көрүөх бэтэрээттэр уже бастаата. Аны дьэ бэтэрээннэргэ таххан дьэ этэҥҥэ буоллаҕына эмиэ үрдүк результаттарга тэһэбит. Онтон бүгүн төһө да түөрт буоллар Эдэр ыччаттары хайдах экзаменныы дьонун бэйэҕит көрөҕүт. Мааҕын киһибит ыйааһын буота түһэрэн кэлэн оруобуна ыйааһын олох 65 киилэ 100 грамм. Ытымытта 100 граммы туох диэхпитин киллэрдэхпит диэбит эрэлэ. Ыйааһын оннук түһэрэллэр дьонно. Кыайын уонна полуфиналга таҕыста Айаал Павлов күрэхтэһииһэ. Эдэр бөҕөскө Сандал Антипиҥҥа сүө тустууга дьарыктан көстөөнөн аҕатана көрүһүн. Уонна Айаал Павлов финалга тахсыбытын аҕатана кэбиһин. Айаал Горохов, Айсен Кирбеев. Рустам Прокопьев, Иван Сергеев бэлэмнэнэллэр. Дьэ бу күннэргэ Хаҥалас хапсаҕайа булаары турар. Хаҥалас хапсаҕайа сыыйа-баайа международнай хапсаҕайга тахсыахтаах. Ол эбэтэр республиканскай, ити Монголиялар кэлэн кытталлар, бүрээттэр кытталлар, сыыйа-баайаттан инник таххан иһиэхтээх диэн. Оп, оп, оппа! Дэнник буолар. Дьире тэбэн биэрдилэр. Полуфинальные схватки. Рустам Прокопьевту, Иван Сергеевту иккиэн үөһээ бүлүүлэр Владимир Афанасьев олорор. Можно? Дьэ, аҕыйах тустуу хаалла. Ким манныкка биһи бэйэҕит икки охсуохтааххыт, сүбэлэһиэхтээххит, ким кыайар диэн активность. Урут олох дьоннор дьэ ат сүүрбүтүгэр охсор кутуһаныыллар этэ. Оннук буолбатах ол Сидор Попов билэр буолуохтаах мас тардыһыыта хайдахтаах үрдүк элбэх тупсалларый? Хапсаайга биирдии окуой таҕалаан эмиэ дьээбилэһэ таары охсубуккутуна ким да кыайара билигин черный лес этэр кыах суох. Орон дьоннор бастаан һымнаҕа соҕустук тусталлар, финал хаҕына дьэ уһуктан кэлэллэр. Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй киирсии буола турар. Иккиэн үөһээ Бүлүү тустуу остуотун иитиллээччилэрэ Удьуор Якутскай куорат дьону быһаарсыахтара. Дьону бэйэлэрэ быһаарсыахтара. Дьобайдыы бырааттыылар Үөһээ Бүлүү тустуу оскуолатын иитиллээччилэрэ туста сылдьаллар. Ахсаан икки бииргэ Аринда убайа Рустам кыайан иһэр. Сүүрбэ хаалла! Я быйыл Якутскай куораттан бастаан тураллар, кубокка хапсаҕайга. Кыраһыалар быраҕыта оһуоҕуна бириэмэни кытта биир сөбүлтэ хаалбытын кэннэ быраҕан түһэрдэ уонна кыайыы түстэ Рустам Прокопьев Михайлов. 65 килоҕырда полуфинальнай тустуулар үс киһи хаалла. За выход финал ыҥырыллаллар Кеша Барашков Бахсы, Никита Васильев Таатта Муха, Айаал Павлов Чурапчы хынньан олорор. Уонна бу икки кыайбыт бөҕөҕө финалга таххан дьэ улахан бириис киссиэҕэ. Алта мүнүүтэ устата тусталлар. Оттон хайата финалга таххыбыт дьэ бириэмэни кинээс мааҕын эппитин курдук ким кыайар кыайбыта онон маны официальный күрэхтэһии буолбатах главный судья сөбүлэспитэ бары даҕаны олохтоохтор сөбүлэһэр ини Дьэ наһаа уһуохтара уһуоҕа. Республика рекорда түөртэн түөрт эрэ мүнүүтэ. Аһараллара үтэ дуо. Дьэ манна Кешаҕа тустаһар дьэ дьэ. Кешалашка биһиги бааллар дуо? Республика хапсаҕайга быраабылатын быһыытынан Төрдөн бэс сөкүндэ устата тустан бараннар, действие төрдөн сөкүндэ тустан бараннар действие суох буоллаҕына, судья итини быһаарар. Активность Дьэ күрэхтэһиибит хаамай интэриэһинэй моменнара кэлэн эрэллэр. Опыттаах бөҕөс таххан онно уже кэтэһэ олорор. Быраабыла быһыытынан алта мүнүүтэ Алексей Егорович Мастахан манна бэһэ зоннаан эппитэ. Те уонна абсолютно гиди бэйэ быһаастаарын диэбитэ. Онон дьэ бу официальный күрэхтэһии буолбатах. Онон оттон бириис туруорбут дьоннор уһуннук көрүөхтэрин баҕараллара буолуо. Дьону наһаа уһатыахтара буолуохтар. Дьэ, ахсаан икки бииргэ. Дьэ бу киһи үөрүөҕүн бахсы ыччаттара эдэр даҕаны оҕолорго бу бу улахан да дьоҥҥо призердар бааллара наһаа үчүгэй. Кешаттан бэйэтэ интернат школаҕа да үөрэммит буолуохтаах. Өссө Хриспа Пулаппа Чипкискэ үөрэнэр этэ дуу? Балтараа мүнүүтэ олохтоох киһи кибиир ахсаанынан эрэтиинэн кыайан иһэр. Дьона дьоно бахсыла бааллар доо! Киэсэ Барашка! Таатталар бааллар доо! Никита Васильев! Дьоно Иһиттэн тэбэн, кыайыыны ситиһэн финалга таҕыста Никита Васильев Таатта ууһа уонна Кеша Марасков счет тустууга бүтэн аҕаталаатыбыт. Билигин алта мүнүүтэ устата тустабыт. Можно. Иккис спортмаастардара Кыһыл муннуктан Владимир Афанасьев Чурапчы улууһа, Күөх муннуктан Айсен Григорьев Сунтаар улууһа, Рустам Прокопьев Үөһээ сынньана олорор уже финалга тахан кэтэһэ олорор. Дьонон интэриэһинэй киирсиилэрбит тиийэн кэллилэр. Айаас аҕыйах билигин бу тустуу кэнниттэн манна кыра торжественнай буолуо. Ол кэнниттэн дьэ финална тустууларбыт аһаалыахпыт. Владимир Афанасьев быйыл кубокка биэстэ тустан биэстэ кыайан турар. Онон республика чахчы биир күүстээх маастар буоларын бигэргэтэн турар. Бу, оппа, оппа, дьэ да кулахачытан эрэрэ. Я бу оҕолор туораан эрэ, дьэ билиэн ана бастаап көрөн олороллор, дьэ бу тустууну көрбөккө. Бу туһунан мунньах көрөн эрэ бу. Я бу үскей тустууну олонна биситтэ. Дьэ. Оппа! Оппа! Ахсан икки нолго. Таажа билигин торжественныйга тыл бэриллэр нэһилиэк баһылыгар Иннокентий Федоровичка кыайыыны иһитистэ Айсен Кириллович 65 километргыны финалга ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктаан Саха Республикатын көҥүл тустууга төрт көрүллэ. Хапсаҕайдаһар тустууга төрт көрүллэ. Сослан Андиев аатынан көҥүл тустууга Всесоюзный турнир чемпиона Баһылай Манчаары күрэхтэһиитин икки төгүллээх кыайыылааҕа, икки тустуу спордун маастара Айаал Павлов Чуорчузова. Кини утары таҕыста бу уустаах да курдук ыраах Алта өрүс кытылыттан бүгүн биһиэхэ сэттэ ураҕалар күрэхтэһэллэрин уонна ол быыһыгар күрэхтэһэрин ол быыһыгар күрэхтэһэн финалга таҕыста Таатта талыы уола талах курдаах Никита Васильев! Арбитрынан үлэлиэҕэ Николай Салаев, главный судья Андреев Анатолий Николаевич республика уон чемпиона. Советскай Союз уонна Саха сирин спордун маастара. Сэттэ төгүллээх көҥүл тустууга, төрт төгүллээх хапсаҕайга чемпиона уонна республика абсолютнай чемпиона. Дьэ биһиги иллэн дьоммут мантан киэһэ Биһиги кинээспит дьэ Иннокентий Федорович бириэмэтэ буолуон диэбитэ. Баҕар ол Кирилл Николаевич рекордун алдьатаары кэлэрин эбитэ билбэтим. Эбэтиини төһө баҕарар биэриэххэ манна. Дьэ, ким кыайыылаах баһаарыахпыт. Дьэ, Айаал Павлов дьокуукаччытан ахан эрэр. Ол кыйма били Владимир Афанасьев кулаҕаччыта сылдьан икки маалга кыайан иһэн аҕыйах күндэ хаалбытын кэннэ бэйэтэ ошибка оҥорон кыаттарда. Хапсаҕай диэн хапсаҕай. Дьонтон буолуу, чотура үлэтэ киһи охтуба, охтубуокча охтубуокка дьарыга кэлэн тэһээччилэр. Онон дьэ, пока туох да биллибэт. Никита Васильев бэйэтэ манна бу, о, дьэ, эдэрдэринэн бэйэтэ бу Таатта уйатыгар күтүө эбит. Бу Баһылайыттан олох дьиннээх хаан аймахтар эбит. Бассыттан да төрүттээх буоллаҕына киһи соһуйбат киһитэ эбит. Ол иһин бу Бороко курдук төһө эмэтэ Алтан өрүс кытыытыттан уу устаатта курдук мантан 300 километрдээхтэн айаннаан кэлэн убайын кулак тиийдэ кыттар айданан аҕатаа кэлиэхэй. Ити. Онон дьэ бэйэтэ Оҕолорго тренердиирин быыһыгар тустан финалга тахсыбыта киһини үөрдэр. Кырдьык да бэйэтэ модьу-таҕа көрүҥнээх. Айаал Павлов курдук киһи булуордаах атаакалыы сылдьарыттан олох охтубакка сылдьар, тэбиис тэҥҥэ туста сылдьар. Билигин кыайда даҕаны бирииһи сразу сүүрэн киирэн туттараҕыт. Ол кэнниттэн нэһиттэн бэстэрин киирдэ. Бу! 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 Уонна кыайда Айал Павлов Чурапча! Яра грамота хоруйуллар, медаль хостонор, бириис таххар, харчы кошелек ол эрэ кыайыылаахтар илэ киирдибит да бириис туттарааччылар. Яра Яра, эдьиийэ, дьабары киирдибит. Финалга тахсыбыт Никита Васильевка биһи бахсыга өйдөөн балыктыыр. Оны үчүгэй баай миниэс бахсы соботун финалга тахсыбыт уолга Никита Васильевка Таатта уолугар туттарар Россия спортун маастара Ньургун Кузьминов Яра биир балык. Яра Чэрэ, уонна бирииһи туттарар Екатерина Павловна. Эти көҥүл барбычча этэбин. Бу Никита Васильев диэн ити Байбалыска бииргэ төрөөбүт убайын сиэнэ. Махтал. Дьэ, күрэхтэһии сүрүн тэрийээччитэ Иван Иванович мэтээли кэтэтэ. Дьонно маала хасырда тоҕус сааттан киһи оҕото кэллэ түрүлүөн оҕото буолла. Ыйааһын диэн манна киирии сахсы тоҕус чаастан халаммыт күрэхтэһии хеттон киһилээх күрэхтэһии хаамай бүтэһик бу заключительнай тустуута болар. Икки спорт маастардара таҕыстылар. Биһиги даҕаны иллэ дьоммут диэн буолла. Онон кыһыл муннуктан туста таҕыста Саха Республикатын спордун маастара, республика үс төгүллээх чемпиона, спорт маастара Рустам Прокопьев. Көк муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, бырааттыы Ноговицына күрэхтэһиилэрин абсолютнай чемпиона Айсен Геннадьевич Сунтар улууһа. Билигин көрүөх иккэрдигэр Айаал Павлов түөрт мүнүүтэҕэ тиэрдибэккэ кыайда. Онтон бу уолаттар иккиэн бэйэлэрин үрдээх билсэллэр. Төһө бөхтө бэлиэ кэлбэт тустубуттарын этэр кыах балайда бөхтө тустубут буолуохтаахтар. Убай быраат курдук этиэх буолуохтаахтар. Арсен Кириев Чурапчыта физкультурнай институкка үөрэнэр. Онтон Рустам Полкугар Чурапчы улууһун маанылаах күтүөтэ буолар. Онон һинни Чурапчы эҥэр сылдьар уолаттар Чурапчы элбэхтэ кэлэллэр бараллар. Чурапчы хамаандатыттан туһун диэтэххэ улаханнык аккаастаммат уолаттар буолуохтаахтар. Ол кэмҥэ Чурапчы бэйэбит тустар уолаттар билэллэхтэр. Бу ыйааһыҥҥа биһиэхэ түөрт-биэс тэбиистэн уолаттар бааллар. Олор истэригэр ити Николай Захаров, Владимир Афанасьев биһиги диэн туһаннулар. Уонна дьэ манна билигин Стив Попов диэн, Алексей Захаров диэн, дьэ биһиги бастакы эдэр уолаттарбыт Арин Деканаяҥҥа Быйаман Яковлев диэн билигин Чурапчы эдэр уолаттара үрдээхтик таххан эрэллэр. Онон кэнэҕэскитин даҕаны элбэх күрэхтэһиилэр оҥоруохпут дии саныыбын. Николай Егорович Сыромятников дьэ улаханнык толкуйданнахпына табыллар диэтэ. Хайдах эрэ Арыылаахха бараммын эмиэ улахан күрэхтэһиини толкуйдаатахпына табыллар диэн манна олох үһүс тылын эттэ. Барара хаҕана эмиэ этиэм диэтэ. Киһими ханна бара хаалла дуо? Олох да кураана ээ дьэ олорор эбит киһибит. Ээ кэннибэр баар эбит. Киэһэ барары хаҕана тиийэн турнирым толкуйдаатым диир, суругун этиэм этэ диир. Ону Анатолий Николаевичтын уже быһаарса сылдьаллар. Уонна Великий Рустам Прокопьев! Уонна представник Юркалар. Ким диэн Рустам? Уонна Айсен Кириллев эмиэ. Прокопьев Рустам. Эн тугун баар? Савосна бу күрэхтиини тэрийэн ыыппыккытыгар барыгытыгар махтанабын. Тэрийбиттэргэ, нэһилиэк кинээһигэр. Финалга иккис буолбут биһиги бөҕөспүтүгэр Ньургун Пестряков эмиэ Бахсы Байанайдаах балыгын туттарарбытын көҥүллээтэ. Финал финалистка.